Üks väga oluline tegelane selles videos on selline tegelane nagu Näkk. Ja Näkk on Eesti mütoloogiast pärit veehing, kes on minu arust üks kõige rohkem valesti mõistetud, aga ka üks kõige armastatud tegelane. Vanade eestlaste uskumuste kohaselt oli Näkk tegelikult hoopiski surnuvaim. Nii et Näkk vaatamata sellele, et ta on väga võrgutav ja väga kaunis ja väga sensuaalne, on ta tegelikult väga tume karakter. Ja Näkk on siis selline, kes ta elab vees. Ta kutsub oma iluse lauluga lapsi ja meremehi ja teisi uudistajaid, et tegelikult neid vette tõmmata ja need elu lõpetada. Nii et me üritasime luua midagi maagilist ja midagi kutsuvat, aga midagi natukene sinister. Ja selle koha nimi on Nõmme Veski. Ja tegelikult on see täiesti ürgne ja puutumata loodusega koht Tallinnast ainult 70 kilometrit. Ja see on tegelikult ka üks asi, mida ma ilmselt armastan Eesti puhul kõige rohkem, et sellist puutumata loodust on absoluutselt igal pool ja see on väga kergesti ligipääsetav. Ja meie inimesed mitte ainult ei taha, et sa läheksid metsa, vaid nad tahavad, et sa saaksid siin tõesti ka seda kogemust nautida, et sa võid siia tulla täiesti panna oma telgi püsti ja olla siin nii kaua, kui sa tahad, mitte keegi siit ära ei aja, et lihtsalt ühtida ja olla rahus.